In isturi agama asal makalisu' dungugun. Lisuan kita magdungug. Mayta' kita lisuan, sabab sin jin qarin yari ha lawm sin baran ta ini, agpangan nila kita dumungug sin agama. Amu pa ka, katu' ini way pangadji'. Misan in bariman, mataud amal niya, paglisuan da mag-amal, iban paglisuan da magdungug sin amun manga suysuy agama, sabab mayta', sabab sin saytan la'natullah ini. Sumagawa', in bariman dugaing iban sin amun bukun bariman. In bariman na atuhan niya in Iblis ha lawm baran niya ini. Paksaun niya. Sahingga kan amun manga mabiyaksa na siya. Na tagihan da siya dumungug, tagihan da siya mag-amal. In Iblis ha lawm baran ta ini, bang hinang karupangan, uy, katagihan niya tuud. Sin manga magdangdut, magginis, ya. Katagihan niya tuud, amun hinang way kapusan. Sumagawa' bang hinang, ya, manga magjikir, magsalawat, pa masjid yaun, kalisuan sin Iblis, langun niya kita. Na ayaw kita masunu, insya Allah.